Mulungu dalitsani Malawi, musunge mtendere, gonjetsani adani onse, njala, nthenda, nsanje, lunzitsani mitima yathu kuti tisaope. Dalitse mtsogoleri nafe ndi mayi Malawi. Pepani akubanja kuchimuna komanso kuchikazi, pepani Dr State President Lazarus McCarthy Chakwera, pepani nduna zonse ndi ma MPs, pepani mafumu athu nonse, matiye komanso ma paramount, pepani anzathu achitetezo, asilikali komanso apolisi, pepani madokta nonse, manesi nonse, maloya komanso majaji, pepani ogwira ntchito mboma komanso ama NGOs, pepani anzathu ama business osiyanasiyana amene muli pakati pathu komanso kunja kwa dziko, pepani atolankhani nonse, azibusa nonse amipingo yosiyanasiyana, pepani, pepani amayi, abambo, anyamata ndi asungwana, pepani. Mwapaderanso nyengo yovutayi, nyengo yosamvetsetsekayi, mdima utatigwera, mbendera itatsitsidwa, misozi ili patsaya, ndikulandireni konse kumene muli. Henry K Tchale, mtumiki wanu, lero pa 14 June 2024, Mulungu ayikaso mawu pa mtima panga. Subtopic: mchere ndi kuunika. Malawi, ndimvetsere, nyengo tili nayoyi ndi nyengo yosamvetsetseka. Kuchitika zinthu, kukunenedwa zinthu, kukuganiziridwa zinthu, zinthu sizili bwino. Pofunika Mulungu akhale Mulungu pa dziko langa la Malawi. Mulungu andipatsa mawu ndilimbikitse Malawi, ndichenjeze Malawi, ndilize khwerere. Ndinu mchere, ndinu kuunika. Tikuwerenga mawu a Mulungu kuchokera ku buku lija la Mateyu, chapter number 5, tikuwerenga verse number 13. Mawu otsogolera, Baibulo lunena kuti ophunzira ache ali mchere wa dziko ndi kuunika kwa dziko. Believer, mawu otsogolerawa, ophunzira, Chichewa china, opemphera, Chichewa china, oyera mtima, kapena kuti Akhirisitu, ndi mchere ndi kuunika pa dziko. Verse number 13: inu Ndinu mchere wa dziko, mchere wa dziko lapansi. Koma mcherewo ngati usukuluka, adzaukoleretsa ndi chiyani? Pamenepo sungakwanirenso kanthu konse, koma kuti ukaponyedwe kunja nupondedwe ndi anthu. 14 Ndinu kuunika kwa dziko lapansi. Mudzi wokhazikika pamwamba pa phiri sungathe kubisika. Kapena sayatsa nyali ndi kuivindikira mbiya, koma ayika iyo pa choyikapo chache, ndipo iunikira onse akulowa mnyumbamo. Chomwecho muwalitse inu kuunika kwanu pamaso pa anthu, kuti pakuona ntchito zanu zabwino alemekeze Atate wanu wakumwamba. Tipemphere. Daddy, ulemerero, matamando ndi mayamiko dzikwere ku mpando wanu. Ndinu wamkulukulu, ndinu namalenga. Mawu anu mumanena kuti chimpando chili mwamba and dziko lapansi poponda mapazi anu. Dere pansi pano tili close kwambiri ndi phazi lanu. Ena takhala pakati pa chala chanu ichi ndi chala chanu ichi. Ndinu wamkulu, odziwa zonse, opezeka pena paliponse, wamphamvu zonse, Mulungu osasinthika, palibe ofana nanu, amene mumatonthoza, amene mumayang'anira, amene mumatchinjiriza. Munyengo inoyo tikukufunani kwambiri. Yawe, tsogolereni, tiphunzitseni, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Omvera, nthawi tili nayo ino, nthawi yachisoni, nthawi yakulira, nthawi yosamvetsetseka. Mafuna ndilize khwerere ine, ndilankhule ndi oyera mtima, ndilankhule ndi apaulendo, ndilankhule ndi opemphera, ndilankhule ndi mayi achigwirizano, ndinene ine ndi adzitumiki, ndinene ine ndi inu adzineneri, ndimati ndinene ku dziko langa kwa oyera mtima opemphera. Mdziko muli mitundu yosiyanasiyana, mdziko muli kasakaniza azikhulupiriro zosiyanasiyana, mdziko kuli chimpwirikiti, kuli chimpwirikiti. Mwapadera ndilankhule ndi apaulendo. Kuli timu ya anthu ili paulendo, ikupita mparadizo. Kuli timu ya anthu yachoka ku Ijipiti, ikupita mKanani. Kuli timu, kuli timu, kuli chigulu cha anthu chikupita ku moyo wosatha. Ndimati ndinene, ndimati nchenjeze, mati lize khwerere: ndinu mchere wa dziko lapansi, ndinu mchere wa dziko lapansi. Believer, ndivomereze, mdima watigwera ku Malawi. Masiku 2 adusawa ndalankhula ine kuti tatayikiridwa, taluza anthu ofunikira kwambiri. Mabanja nonse ndimati ndipepese mwapadera, kupepesanso ku mtundu wa Malawi. Pepani kwambiri, tatayikiridwa. Ndipo ndimanenetsa kuti chabwino chikakutayikira umasokonekera, chabwino chikakutayikira ntchito imene umafuna kugwira sungagwire, chikatayika umabalalika. Malawi tabalalika, tabalalika, tabalalika. Anzathu amene muli kunja, kukunenedwa zinthu, mwina mukuzimvanso, paja tili ndi social media. Kuli maganizo, ende simungamuletse munthu kuti usaganize choncho. Aa, zili mmutu mwake, zili mumtima mwake. Ndi kuli dzonena, kuli dzoyankhula chifukwa cha mdima umenewo zambirimbiri. Ende sitingawaletsa anthu kuti musanene choncho, musaganize choncho. Koma ndili ndi mawu lero. Makamaka kwa inu amene muli pa ulendo, tikunena kuti mchere ndi kuunika kwa dziko. Dzulo timanena kuti dzolemetsa, tili mdziko imene kuli dzolemetsa, mavuto dzolemetsa, matenda dzolemetsa, nkhondo dzolemetsa, maumphawi dzolemetsa. Ndiye Yawe akumuonetsera Yohane akuti ngodala amene amafa nkumwalira mwa Ambuye, chifukwa anena mzimu tsopano, inde, kuti akapumule kudzolemetsa zawo, and ntchito zawo amatsagana nazo. Tinaona dzulo zimenezi. Kuli zolemetsa, kuli zolemetsa, kuli zowawa, kuli zopsinja, kuli zolilitsa, kuli zopweteka. Sitikuzimvetsetsa, sitikuzimvetsetsa. Haleluya! Lero ndili ndi meseji, mchere ndi kuunika kwa dziko. Ambuye Yesu anena kuti ophunzira, haleluya, Mateyu chapter number 5 chicha, verse number 13. Ophunzira, oh haleluya, ophunzira ake ali mchere wa dziko ndi kuunika kwa dziko. Ophunzira akhirisitu, amayi achigwirizano, haleluya. Tsiku lina Mbuye Yesu ali ndi ophunzirawa, kwafotokozera Petulo, Yohani, Andreya, adauza poyera, ndinu mchere wa dziko ili, ndinu kuunika kwa dziko ili, sindinu anthu wamba, sindinu anthu wamba. Ndanena kuti koma ngati mcherewu ungasukuluke, mudzaukoleresa ndi chani? Sugwiranso ntchito onga mchere, umatengedwa ndi kuponyedwa kunja, anthu kupondaponda. Haleluya! Ana Mulungu, ndili ndi mawu ine, ndasenzesedwa katundu. Malawi, ndimvetsere. Believer, ndimvetsere. Zowawa zitatipeza, mdima utagwa ku dziko, misozi ili patsaya, mphamvu tilibe zokhoza kugwira ntchito, zokhoza ngakhale kuyimirira, nkhongono dzazizira, dzazizira, ngakhale ndikutumikira mphamvu ndilibe, koma palibe kuchitira mwina. Tikusowa tilimbikitsane mu nyengo imeneyi. Ndinu mchere, koma ngati ungasukuluke pamenepa, ngati ungasukuluke, vesi namba 13, mchere ukasukuluka akuti sukolera, sukoleranso, sugwiranso ntchito. Baibulo nakuti amautenga ndi kuutaya kunja upondedwe ndi anthu. Believer, believer, mchere ukasukuluka umatayidwa, umapondedwa ndi anthu. Ndimati ndilize khwere, zilipo zosukunula unchere ku dziko kuno, zilipo zosukunula unchere. Muli ndi ntchito onga mchere. Kodi mchere umagwira ntchito yanji? Mwana Mulungu, tamvera, mchere umakometsa chakudya. Mayi akhoza kuphika ndikuthiramo tomato, ndikuthiramo anyenzi, ndikuyikamo laja, ndikuthira mafuta, kukazingira, kuotcherera bwino kwambiri, koma ngati sathiramo mchere chakudya sichimakoma. Believer, tsiku lina mudauyitanisa mchere, mbamu imodzi yoyambirira kungosunsa pomwepo mudayitana anabanda, madamu, mwayiwala dzooneka bwino ndiwozi, msuzi wake opereka mudyo, koma mchere palibe. Bweresani mchere. Nchifukwa chache pali table salt. Ngati wayiwalidwa mchere ku kitchen, amathirira anthu pa tebulo and sangadye ngati palibe mchere, unless ngati ena ali m'mavuto ena m'matupi mwawo. Koma mchere umakomesa chakudya. Popanda mchere chakudya sichingakome. Ambuye Yesu akunena kuti ophunzira opemphera ndinu mchere wa dziko. Ndinene ndinu ma intercessor, ndinene ndinu adzineneri, ndinene ndinu adzitumiki, inu amene mumayimba kwayala, amene mumazitcha kuti akhristu, ndinu mchere wa dziko la Malawi. Malawi athiridwa tomato, Malawi anyezathira, Malawi mwayikidwa laja, Malawi dzokomesera dzonse mundiwo zathiridwa, koma ngati sipakhala mchere, Malawi sakoma. Mchere umakomesa chakudya. Popanda mchere chakudya sichimakoma. Popanda Khristu opemphera muzimu ndi choonadi, Malawi sakoma. Malawi adzingoneka wa tomato tomato, adzingoneka Malawi wanunkhira anyezi, koma opanda mchere. Believer ndi mchere, amakometsa zinthu. Believer akafika pamalo pamene pali tomato ekha ndi anyenzi, oyera mtima akafika dzikomesa. Ndimati ndilize phelere, opemphera komesani zinthu, osati kuyipisa zinthu pakamwa panu. Komesani zinthu, osati kuyipisa zinthu pakamwa panu. Musayambise chiwawa. Komesani zinthu, osati kuwapanga anthu amenyane. Oyera mtima ndinu mchere. Dzulo ndidabwisene kuti amayi achigwirizano, malo moyanjanitsa, malo moyanjanitsa, akuyambitsa dziwawa. Nyimbo ya mtundu wathu imene tayimba, tayimba kuti bwa lunzitsani mitima yathu, haleluya, kuti tisaope, kuti tisaope, kuti tisaope. Mchere, mchere. Ntchito namba 2 ya mchere ndi kupolesa zilonda. Modziwa kuli mabala dziko langa, anthu apunthwa, anthu apunthwa dzikoli, anthu ali ndi mabala, apunthwa. Ena kupunthwa ku zintchito, ena kupunthwa ku zipani, ena kupunthwa ku mabizinesi, ena apunthwa. Pali mabala, pali zilonda, magazi. Believer, mwana akangoti avulala, kamukavulala, ehe, mudzimu zimakhala first aid, mchere ndi mchere jomabwera ndikumanga pavulala paja. Magazi ngakhale akutuluka, kutenga mchere kuthirapo ndikutenga nsanza kumangira pamene paja, dzimawawa, kuwawa kuja kumaonjezeka. And ngati munothira kale mchere pa chilonda chanu, mundivomereza, kungothira mchere dzimawawa times 4. Mwana amene avulala, magazi akutuluka, inu nkumatenga mchere nkuthirapo nkumanga, mwana uja amalira ngakhale kukutukwanani: "Maiwe, maiwe, ndiwe mfiti! Maiwe, ndiwe mfiti iwe! Ulibe ntchito iwe! Tachiyang'anani, ufuna undipe! Choka, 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 chosa mchere wakoyi!" Ah, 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 atukwana, atukwana. Mchere uli pa chilonda, mchere uli pa bala, mwana amatukwana, mwana amalira, koma pakangodusa 15 minutes, 20 minutes, mwana ovulala ndotukwanocha pamene ankadzigubuduza paja, mudzamumva zi zi, kenako mchere, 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 mchere wazizilitsa, mchere, mchere, mchere wamgonesa tulo mwana mkatukwana uja. Mchere, mchere, mchere wapereka bata ndi mtendere. Mchere, mchere, mchere kupolesa mabala, mchere. Ambuye Yesu akuti ophunzira anga ndinu mchere wa dziko. Believer, tiyeni tipoletse mabala. Dziko likudandaula, ena misozi lipatsaya. Ife ngati mchere, tiyeni tipolese. Amene tayandikira kuchimuna ndi akuchikazi, oyera mtima ndinu mchere. Atonthozeni onga mchere, poletsani onga mchere, chitani onga mchere. Mabala achuluka, mabala achuluka. Nimafuna ndinene, zinthu zina zikamati zikupweteka kapena zikuonongeka, ife oyera mtima ngati mchere tikusweka kuti titengepo gawo. Haleluya! Tipoletse. Modziwa ukamagwira ntchito ngati mchere, anthu amakutukwana kumene, koma nkupita kwa nthawi bala ikapola, mwana amene chakangogona wani awo akangodzukanso, mudzaona kuthamanga kupita kasewera: "Amayi, ndikubwera! Amayi, ndikubwera!" Inu nkumadabwa kuti ola limodzi lapitali ndikuthira kumene mchere nkanditukwana. Oyera mtima, ndimvetsereni, adzikutukwanani, mudzioneka ngati opanda nzeru, pena nkumaoneka ngati ndinu mfiti, pena nkumaoneka ngati ndinu osathandiza, pena nkumaoneka ngati simumalabadira, chifukwa tikamathira mchere pa chilonda, chilonda chimawawa, chimapweteka. And amene akumva kupweteka amakhumudwa, amamva kuwawa. Tikamanena kuti siyani idzi, musapange idzi, ndiye mcherewo. Idzi musapange, idzi ndiye mcherewo. Amamva kuwawa nkumatitukwana: "Mbusa wanji ongolalikira za tchimoleka? Mbusa wanji ongolalikira za kumwamba? Sanganene kuti ndilemera, sanganene kuti ndiboleza, sanganene zakuti." Believer, tamvera, mchere ukamathidwa zimawawa, koma nkupita kwa nthawi, pompano pompano muyamba kuthamanga, muyamba kuthamanga. Chinsinsi ndi mchere. Ntchito ina ya mchere, anzathu amene muli kunyanja mundivomereza, amaletsa kuti zinthu zimene zinkafuna kuwola zisawole. Believer, opha nsomba akamachoka m'madzi, nsomba zina amazikola masana, zina amazikola usiku, ndi akamabwera nazo mwina chama past 2, zimakhala kuti zina zayamba kuwola, ntchentche zimayamba kuyandikira. Ndiye anzathu opha nsombawa akamafika muno apapa, ndiye kuti palibe kuchita mwina, amangotenga mchere kusakaniza muchidramu ndikutenga nsomba zija atazikonza kuponya mmene muja. Akaponya mmene muja ndikutani? Kugwedeza, kugwedeza, nkuzichosanso nsomba zija, nkuziyika pa dzuwa pomwepo, ntchentche simatolanso. Now mchere umaletsa kuti zimene zinkafuna kuwola zisawole. Mchere umathamangisa ntchentche. Mchere umatetezera zinthu kuti zisawonongeke. Mchere. Now Yesu akunena kuti Petulo, nkhani sakunena Herodi. Herodi si mchere, kamundimva kaya. Ambuye Yesu akunena kwa Petulo, Yohani, Andreya, achina Thomasi ndi ophunzira onse kunena kuti ndinu mchere wa dziko, mchere wopolesa mabala, mchere woletsa zinthu kuti zisawole. Ndimafuna ndinene ine, nthawiyi yachisoni, khalani mchere, letsani kuti zina zisawole. Ndikunena ndi inu opemphera anzanga pa ulendo kudziko kuno, ena aja sazimvetsa, awo sazimvetsayi, sophunzira a Yesu sangazimvetseyi, koma inu ndi ine ngati mchere tili ndi udindo. Tikometse dzikoli, tiyikometse Malawi, tipolese mabala aku Malawi ngati mchere. Tili ndi udindo. Believer, tili ndi udindo ngati mchere, tili ndi ntchito ngati mchere, tili ndi ntchito. Zinthu dzaola, believer, mabanjamo zinthu zambiri dzaola. Banja la fungo fungo, haleluya, pafunika mchere kuti dzisaole. Mukhoza mpeza mamuna ni mkazi aukangana: "Leka, leka, leka, ndikuchokera, ndikusiyira pano, uonanso, uonanso, uonanso." Nde ukafika mchere ngati mwana wa Mulungu, intercessor, believer, akhazike pansi: "Iyaya nabanda, bambo Chimwala, iyayi, ndi akazanu chonde, ndi amunanu, musatere, musatere, takhalani motere, takhalani motere, takhalani motere, khululukirani." Ndiye mcherewo, ndiye mcherewo. Ena muntchitomo, kampani chaola, chikampani kuola, chifungo choyipa. Olo mmipingo, mmaministry muli dzimafungo, zinthu zikuola, zinthu zikupereka fungo. Ku intercession kuli fungo. Awawa awawa ma intercessor, kuli mafungo, mafungo a vigololo, mafungo a mwano, kuli mafungo. Mchere thamangisa fungo. Ndikunena pano, utumiki wina uli ntchentche zokhazokha chifukwa chakuola. Ndikunena pano, mayi wina ni ntchentche zokhazokha chifukwa chakuola. Ndikunena pano, believer, tamvera, mzibambo wina dzinthu dzasokonekera, ntchentche zili ng'a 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 ng'a. Pafunika mchere. Mzimayi amene sakuwerengedwa, mzimayi amene atayidwa, believer, pita mulimbikitse, pita umpempherere, pita unthandize kuti malo mowola, malo motaya, malo moonongeka asaonongeke. Ndife mchere. Ambiri avulala, akuyenda motsimphina, mwendo suli bwino, mwendo suli bwino. Ndikukamba ndi adzitumiki ambiri ngovulala, azimayi ambiri ngovulala, anyamata ambiri ngovulala, atsogoleri ambiri ngovulala. Pafunika mchere, mchere tipoletse mabala, poletse mabala. Mabanja sakukomanso, dzingooneka tomato basi. Mafungo akumveka nkuti muli anyezi m'banja, koma mchere mulibe. Ndi chibanja inde, koma sichikukoma chibanjacho. Ndikukamba ndi mayi wina kundivomereza: "Abusa, ndili pa banja, koma banja losakoma, yopanda mchere, banja lopanda mchere, koma ingothidwa tomato." Mabanja ena amaoneka munsewu akakhala kutchalitchi ngati mwamuna ndi mkazi kumamwetulirana, koma kunyumba kwawo kulibe mtendere konse. Chibanja choyika tomato koma chopanda mchere. Ambuye atithandize kwambiri. Believer, tili ndi udindo, tili ndi gawo, tili nchochita, tili nchochita. Ndife mchere wa dziko, tikometse. Ndife mchere wa dziko. Malemba anakuti, koma ngati usukuluke, koma ngati usukuluke, koma ngati usukuluke, mudzaukoleresa ndi chani? Samala malo okhala, believer, pali zosukunula unchere. Samala ndi mayendedwe ako, pali zosukunula unchere. Samala ndi mmene kuganizira, pali zosukunula unchere. Mawu achoka pakamwa pako, samale nawo, pali zosukunula unchere. Ngozi atichitikira, maganizo ngambiri, dzonena dzambiri, koma ngati mchere komesa, ngati mchere poletsa, ngati mchere letsa kuti mafungo akumvekawa asamveke chonchoyi, ntchentche zikuyendazi zisakhale chonchoyi. Timathamangisa ntchentche. Anthu akamalumana, opemphera akafikapo, kulumana kuthe. Anthu akamamenyana, opemphera tikafikapo, tiletsetse kupempherako. Osamalimbikitsa ndewu ayi, Ena kufika anthu akangana, "Ah, mwambana chani?" "Ah, akazangawa, akazangawa panga zotere." Uyimbata munanga pangati, "Ah, abambo, Mungu atibula mayiwa, atibule nakudziwa ndinu mamuna." Chinzibambo kudzuka bwanja ta apa, nabwera unandilangiza chikhofi kalekale mutu pa mkazi kuja pa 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 pa. Ndunchalo mene banja tamungolekana, akazi alipo ambiri, tangomusiyani. Akunyada kwambiri, akunyada kudziona ngati mkazi ndiyekhayo. Asimayi ambiri akusowa mabanja. Iwo ngamanyadire mamuna. Mulekeni, mulekeni. Mwati pampanonso wiki yomwe ino mukwatira mkazi wabwino kwambiri kuposa amene. Mchere madeya, mchere madeya. Believer, nthawi yanga sikundivomereza. Mande tidzapitiliza, tidzapitilize mande nkhani imene ndasiyatu kuja kukuunika kuja. Tidzaipi paja tili nyengo yomwe yachisoni, munatimalize mande mameseji amene. Koma ndikuchenjeza ichi: mchere umakhala wochepa, nyemba zimakhala zambiri. Now, mchere wochepa umakomesa nyemba zambiri. Ena anena kuti, "Abusa, zikuoneka ngati ndine ndekha amene ndayima pachonadi." Nde mcherewo sumachuluka, mchere sumachuluka. Anthu amaphika nyemba mwina makapu aja awiri, 1 kg kulowesa, koma mchere umene umayikidwa mu nyembamo sukhalanso 1 kg, ukhoza kukhala mwina ka ndi kota pang'ono mdzanjamo. Chipoto chachikulu cha nyemba chimakolera ni mchere wochepa. Mulipo azimayi atatu, ukani ngati mchere, limbikitsani ngati mchere, kometsani ngati mchere. Uli wekha, Ati kumtundu kwathu konse ndine ndekha. Tamvera, ndiwe mchere, kometsa. Ndiwe mchere, poletsa. Ndiwe mchere, letsa kuti mafungo asachitike. Ndiwe mchere, suli wekha, uli Mulungu. Chipoto chachikulu cha nyemba, mchere umakhala wochepa. Sidzimafanana, nyemba zimakhala zambiri basi, meaning anthu achikunja ngambiri, anthu osapemphera ngambiri, anthu ofuna ziwawa ngambiri, anthu ofuna nkhondo ngambiri, anthu ofuna kubwezera ngambiri, anthu ofuna kumenyana ngambiri, anthu oyenda muzigololo ngambiri, anthu auhule ngambiri, zimfiti zilipo zambiri, zigawenga zilipo zambiri, mchere ngochepa. Koma onetsa cha mchere wako. Ena ati tili kuno ogwira ntchito okhaokha, manesi okhaokha, koma anzangawa, koma asilikali anzangawa, koma apolisi anzangawa, ndili ndekha woyera mtima. Ndiwe mchere, ndiwe mchere. Malemba ana kuti ndinu mchere komanso kuunika kwa dziko lapansi. Mande tidzakambe za mbali ina yakuunika. Dziko kuli mdima, anthu akuponda zosaponda. Dziko kuli mdima, anthu akuyenda ndi kuononga za eni. Ambiri agwera mbuna, ambiri aomba khoma. Mdima wadzadza mdziko. Yesu akuti ndinu mchere komanso kuunika. Mande mundilondole. Atate, mdzina la Yesu, mwatidalira. Mayi uyu mwandalira, intercessor mwandalira, ndi mchere. Malawi tili pa chisoni chachikulu, taluza anthu ofunikira kwambiri, koma mwatiuza kuti ndife mchere. Tilimbikitse, titonthoze, tibwerese bata. Oyera mtima tili ndi ntchito, apa ulendo tili ndi ntchito. Sitingafanane ndi mene achikunja akunenera, sitingafanane ndi awo akunenera. Achipani anena zawo, akumtundu anena zawo, nzika za dziko zinena zawo, koma apa ulendo ophunzira okhawo mwauza kuti ndi mchere wa dziko, akometse, apoletse, aletse mafungo amene akuyenda ku dziko ndi cholinga chakuti zinthu zikome. Mdzina la Yesu, oyera mtima tankhe kuti amen and amen. Yerusalemu watsopano lelo, Yerusalemu watsopano, alowa mzinda watsopano, maiwa alowa mzinda watsopano, alowa mzinda, alowa mzinda, alowa mzinda watsopano. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 13 June 2024, munyengo ya misozi, nthawi yokhudzidwa imene mphamvu tilibe, nzeru zatithera, loleni kuti tilimbikitsane ndi mawu a Mulungu. Mdima watigwera, mbendera yatsitsidwa. Mulungu atilimbikitse. Pepani akubanja, kuchimuna komanso kuchikazi. Pepani a State President Lazarus McCarthy Chakwera. Pepani nduna zonse za boma, ma MP nonse. Pepani mafumu nonse, ma T/A komanso ma paramount. Pepani ogwira ntchito mboma nonse. Pepani Dr athu komanso manesi mdziko lino. Pepani asilikali athu komanso apolisi, majaji. Pepani amabizinesi onse. Pepani atolankhani athu, azibusa nonse komanso mipingo yonse. Mdziko langa, pepani, pepani amayi, abambo, anyamata ndi asungwana, pepani Amalawi amene muli kunja kwa dziko komanso maiko oyandikana nafe, pepani. Nyengo inja misozi, nyengo njosamvetseseka iyi, moti mu wiki imeneyi tingofuna kuti tilimbikitsane chifukwa cha ngozi imene yatigwera. Believer, mitima yathu njosweka. Loleni kuti tilimbikitsane ndi mawu a Mulungu. Lero tikambirana, tilimbikitsana pamutu wonena kuti zolemetsa. Believer, zolemetsa. Kudziko kuno kuli dzinthu dzolemetsa dzimene tathodwa nazo, tadzisenza, dzolemetsa. Tiwerenga mawu a Mulungu kuchokera ku bukhu lija la Chivumbulutso, chapter number 14, ndipo tiwerenga verse number 13. Baibulo likunena kuti, verse number 13, "Ndipo ndidamva mawu ochokera kumwamba ndi kunena, 'Lemba, wodala akufa akumwalira mwa Ambuye kuyambira tsopano, inde, anena Mzimu, kuti akapumule ku zolemetsa zawo, pakuti ntchito zawo zitsagana nawo pamodzi.'" Tipemphere. Daddy, inu ngwabwino, inu ngoyera, inu ngwamphamvu. Ulemelero, matamando komanso mayamiko zikwere ku mpando wanu. Munyengo inoyo yosamvetsetseka, munyengo inoyo ya misozi, munyengo inoyo, Jehova, ndinu nokha amene mungatonthoze Malawi, ndinu nokha amene mungatchinjirize Malawi, ndinu nokha amene mungapukute misozi ya anamalira, ndinu nokha, ndinu nokha Jehova. Tikukufunani mutilimbikitse ndi mawu anu. Nkankutichenjeza, tichenjezeni. Kutidzudzula, Mulungu, tidzudzuleni. Tili pano ana anu. Mdzina la Yesu tonse tiyankhe kuti amen. Omvera, tikukambirana pamutu umenewo, zolemetsa. Believer, kudziko kuli zolemetsa, pansi pano pali zolemetsa, dziko langa ladzadza ndi zolemetsa. Tikamanena kuti zolemetsa, tikukamba za dzinthu zimene zimatipsinja, dzinthu dzimavuto, dzinthu zotisowesa mtendere, dzinthu dzinkhondo, dzimazunzo. Believer, dziko linolo njodzadza mavuto. Dzulo tinali pano, timanena kuti kutayikiridwa, kutayikiridwa. Mwana Mulungu, tatayikiridwa. Mundimva kasi mukuvomereza, koma mvetserani, tatayikiridwa. Ndeti manena kuti ukatayikiridwa pena mutu sumagwira, sumagwira, chidandiro chimapezeka and mtendere umasowa. Zimene umafuna kuchita sumachita, china chake chatayika. Malawi taluza, Malawi tatayikiridwa, Malawi, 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 and sitikumvetsetsa. Umunthu wathu ndi choncho, nyengo zikafika chonchi sitimamvetsetsa. Koma dzulo Mulungu anatilimbikitsa kuchokeranso buku lija la Yobu, yonena kuti munthu obadwa ndi mkazi Ngwa masiku owerengeka, nakhuta mavuto. Nedzo ife timaona masiku angochepa, akadakhala amtendere better. Masiku angochepa kwambiri okhala pa dziko pano. Ndiye mawu a Mulungu anakuti masiku ochepawo koma nga mavuto, masiku ochepawo alibe mtendere, masiku ochepawo kuli dzolemetsa, masiku ochepawo palibe chogwirika, masiku ochepawo ankhondo zokhazokha, masiku ochepawo amatenda, masiku ochepawo opanda mtendere. Akadati ochepawa koma ngaufulu better. Obadwa ndi mkazi ngwa masiku owerengeka pa dziko pano. Ena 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 mwina zaka zanu zakwana 80, pamaso pa Mulungu ni masiku owerengeka. Obadwa ndi mkazi ngwa masiku owerengeka. Ena zaka zanu ndi 40, ena mwakwanisa mukuthamangira 100. Kudziko kwanga kuno alipo anthu amenewo, koma dziuwerengeka. Wobadwa ndi mkazi ngwa masiku owerengeka. Ndi Baibulo nakuti masiku owerengekawo koma si amtendere, nakhuta mavuto, nakhuta mavuto, moyo kulukutika, marenda sinkhani, dzifuwa dzimfine, mavuto okhaokha kukhura, asima asima, BP, shuga, kukhura mavuto, matenda ena usadziwika, mavuto mpwirikiti ku dziko. Wobadwa ndi mkazi ngwa masiku owerengeka. Ndeti manena dzulo, ngati mudachokera m'mimba mwa mayi mwa mayi, ndinu mulendo pansi pano. Pano kulipo mudzanyamuka. Masiku anu ngowerengeka, pokhapokha ngati mudadzera pa mtengo kapena pa mwala. Koma ine ndikudziwa wina aliyense adakhalapo m'mimba mwa mayi ake nabadwa ku dziko kuno. Ndi Baibulo, osati munthu. Baibulo mkamwa mwa Yawe, obadwa ndi mkazi ngwa masiku owerengeka, nakhuta mavuto. Masiku ochepawo, masiku ochepa kale koma owawa, masiku ochepa kale koma amazunzo, masiku ochepa kale koma dwaladwala, masiku ochepa kale koma sowa mtendere, masiku ochepa kale koma dzosamveseseka. Believer, tili ku dziko, tili ku dziko, tili ku dziko yopweteka kwambiri. Haleluya! Naimba nyimbo ine, Jerusalemu watsopano lelo, Jerusalemu watsopano, alowa mzinda watsopano, bambowa alowa mzinda watsopano, alowa mzinda, alowa mzinda, alowa mzinda watsopano. Malawi, ndimvetsere ndi khutu la uzimu. Malawi, Malawi, nyengo ino njowawa, nyengo ino njovuta, koma ndimafuna nditonthoze olira, nditonthoza Malawi kunja kwa dziko komanso mdziko langa, kuti abale amene atitalikirawa, abale amene tasiyanawa, alowa mzinda watsopano, alowa mzinda watsopano, alowa Jerusalemu watsopano, alowa malo atsopano, alowa malo amtendere, alowa malo atsopano. Dzulo ninanena, chimene ine ndikuchidziwa nchoti khomo la tchalitchi ankapitako, zachinsinsi sindikuzidziwa, za gahena ni mparadizo zili m'manja mwa Khristu Yesu. Koma chimene ndikuchidziwa ine nchoti munthu akachoka ku dziko lino amagwera mdzanja la Yehova. Chifukwa chanena kuti Mulungu sachotsa moyo, koma amalingalira njira zoti chimene ife chatitayikira iye chisantayikire. Moti agwera mdzanja la Jehova, ndefoti ali mdzanja la Mulungu. Mulunguyo ali nawo malo owayika. Kodi akhale mparadiso kapena akhale ku chilango chosatha? Chisankho chimenechi akudziwa zonsezi ndi Namalenga. Ine ndili pano kukulimbikitsani kuti abale awa alowa mzinda, alongo angawa alowa mzinda watsopano. Baibulo imene tawerenga, Yohani achita kulankhulidwa kumwamba, kukulankhula ndi mtumiki Yohani mwana wa Zebedayo, amene adali wophunzira wa Yesu. Mkulu uyuyu amandidalitsa kwambiri, ndipo nkhaniyi nkabwera pa iwo onga vumbulutso. Tinakamba napo nkhani ya vumbulutsoyi nzaka zapitazo. Vumbulutso, Mzimu Woyera kumwamba kukuvumbulutsa chatsopano, ndipo akuchita kunena kuti akunenayi ndi Mzimu. Chivumbulutso 14 verse number 13, tawerenga kale malemba amenewa. Ndipo ndidamva mawu ochokera kumwamba. Believer, sakuchokera mawu wa kunyanja, sakuchokera mawu wa kuchintsinje, sakuchokera mawu wa pansi pa nthaka. Yohani mwana wa Zebedayo akuti ndidamva mawu wachokera kumwamba, olankhula munthu wamkulu, olankhula mwini zonse. Mawu ochokera kumwamba amene Yohane akwamva nawa, adamva mawu otani? Lemba, odala akufa akumwalira mwa Ambuye kuyambira tsopano, inde, anena Mzimu, kuti akapumule kuzolemetsa zawo, pakuti ntchito zawo zitsagana nawo. Haleluya! Lemba, believer, mawu amene akuchokera mwamba, amene Mzimu wa Mulungu akunena, akuti ngodala amene akufa ndi kumwalira mwa Ambuye. Lemba, wodala amene akufa ndi kumwalira mwa Ambuye. Ngodala amene akufa ndi kumwalira mwa Ambuye. Kuyambira tsopano, inde, anena Mzimu. Pamenepo topic yachoka pamenepo. Chimene Mzimu anenacho ndi cha anena cha anena Mzimu mwambamo, akuti ngodala amene akumwalira, amene akufa mwa Ambuye. Anena Mzimu pamenepo, kuyambira tsopano, inde, anena Mzimu, kuti akapumule kuzolemetsa zawo, akapumule. Ndinene pano, ngodala amene amamwalira ali mwa Ambuye, osadumwalira mtchalichi. Mundimvaka? Amene amamwalira mwa Ambuye, Chichewa chomveka bwino, amene amamwalira ali believer, ali oyera mtima. Ngodala amene amamwalira ali oyera mtima, chifukwa anena Mzimu tsopano, inde, akapumule kuzolemetsa zawo. Akapumule, akapumule. Kupumula pa zolemetsa kumatheka ngati ukumwalira mwa Ambuye. Believer, ndimafuna ndilisekwerere ku dziko langa. Abale amene atisiyawa, kwawo kwatha, iwo adzapita. Ndikulankhula ndinu amene mwatsala ndi moyo. Malawi, ndimvetsere. Baibulo lina kuti ngodala amene amafa nkumwalira mwa Ambuye, chifukwa kumwamba kukunena anthu oterewa amakapumula kuzolemetsa. Kutanthauza kuti amene amamwalira alibe Yesu, kupuma kulibe. Amene amamwalira alibe Yesu, kulibe kupuma. Believer, dziko lino ladzadza nzolemetsa, dziko lino ladzadza nzolankhula, dziko lino ladzadza mavuto, ladzadza nzokulukutika. Kuli zolemetsa zambiri, zolemetsa, zolemetsa. Modziwa anthu ena amene tikuona ku dziko kuno kuti ngapamwamba kwambiri ali nzolemetsa. Bizinesi yomweyi, bizinesi, anthu akulemedwa na kulemera, kusenza dzakatundu, kusenza dzakatundu, kusenza dzakatundu, dzolemetsa. Ena ali ndondocha, dzolemetsa. Ena ali mzimankhwala, dzolemetsa. Ena kuponderezedwa, dzolemetsa. Ena, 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 ena kudwalika, dzolemetsa. Ena ndi zinkhondo, dzolemetsa. Kudwala osapuma, dzolemetsa. Kukulukutika ndi maumphawi, dzolemetsa. Kulimbirana maudindo, dzolemetsa. Kukuchitika zinthu zoyipa, dzolemetsa. Baibulo nakuti omwalira mwa Ambuye amakapuma kudzolemetsa zawo, dzolemetsa zawo. Ndikukamba ndi wina alemedwa, mavuto achita kumulemera. Wina, wina ali pa banja, koma chibanja chikumulemera. Wina, wina ali pa ntchito, koma ntchito akulemedwa nayo. Wina, wina, wina ali pa bizinesi, pano dzafika pomulemera. Auzidwanso kuti apereke nsembe mwana wina. Dzolemera, dzolemera, dzolemera. Mwana tsala mmodzi wonkonda, koma chifukwa chofuna chuma kuli dzolemera, dzolemera. Baibulo inena kuti ngodala amene amamwalira, amene amafa ali mwa Ambuye. Tsopano inde anena Mzimu kuti akapumule kudzolemetsa zawo, akapumule ku mavuto awo, akapumule ku zowawa zawo, akapumule ku matenda awo, akapumule ku nkhondo zawo, akapumule ku chopweteka chawo. Believer, ndimatilise khwerere, msankhe Yesu lero. Nyengo iyi zimene dzatibwerazo zilipatse phunziro, zilipatse phunziro, tinsankhe Yesu. Believer, kuli zonena zambiri. Ndilankhule pano ngati wotumidwa mkumwamba. Ndimvetsere mwa uzimu, ndimvetserenso ngakhale mwa thupi lako. Tamvera, samala mpakamwa, samala mpakamwa. Zina ukhoza kupalamula nazo, zina ukhoza kuyambisa nazo ziwawa. Sitingaletse munthu amaganiza, and maganizo a munthu sungaletse kuganiza zimenezi. Aa, kuziganiza mumtima mwacho, ngamuletse maganizo? Chabwino, ganizani, koma chenjezo langa, kodi maganizo anu akukuyikani pa chiyero? Kodi zimene mukulankhula chifukwa cha zochitikazi zimangirira mtundu wa Malawi? Believer, akatayika madzi, atayika sitimaola. Ngati ana Mulungu, ngati opemphera, Malawi okonda Mulungu, maso athu akhale pa Mulungu, chidaliro chathu chikhale pa Mulungu. Zonse nzotheka ni Mulungu. Mulungu wathu ni Mulungu woona, Mulungu wathu ni Mulungu wabwino, Mulungu wathu ndi amene amatimenyera nkhondo tili chete. Ngati wopemphera, ngati wopa Jehova, Baibulo yanenetsa, mwana Mulungu, kuti munthu akasamuka mdziko lino amagwera mdzanja mwa Yehova, amapumula kwa Yehova, amatula zolemetsa mwa Yehova. Baibulo ikunena kuti onse ankhulupirira iye amakapumula akamasamuka pano. Haleluya! Ndikulimbikitseni Malawi, ali mzinda watsopano malemuwa, ali dziko latsopano malemuwa, akuona zatsopano malemuwa, ali dziko lina malemuwa, ali mbali ina malemuwa. Kumene aliko, ngati umapezeka mpata kuti kumuza tibwere Malawi, sangabwererenso. Believer, sunanimvetse, sunanimvetse. Kumene aliko Atati apasidwe chisankho, dunga kundibwererenso ku Malawi kapena ukhale kuno, sangakufunenso. Kuno kuli zolemetsa, kuno kuno kuli zonenanena, kuno kuno kuli zopweteka, kuno kuno kuli matenda, kuno kuno kuli maudani, kuno kuno kuli zinkhani, kuno dziko lapansi njodzadza ndi zolemetsa. Ndilisekhwerere kwa inu amene simmapemphera, mwakhazikika pa dziko pano, kuonanga ndi dziko labwino kwambiri. Inotu si dziko lino, ndife alendo pano. Pano mpoyipa, pano palibe kanthu. Kama mwamanga mabuilding a mtundu wanji, kani magalimoto a mtundu wanji, kaudindo wanu ngwa pamwamba, ndinene pano poyera, dziko lino ndi zake zonsezi zidzapita, zidzapita. And malo amodzi okha mtendere, ampumulo wabata, nkakhala ndi Ambuye, kusamuka pa dziko pano. Ndipo ndinene poyera pano, aliyense, palibe akudza angalumphe dzenje la manda. Inuyo date yanu ikakwana mudzasamukanso. Sindikudziwa kamudzadwala, kamudzafera kutulo, kaidzakhala ya ngozi ya njinga kapalasa, koma pa dziko pano mudzachoka. Kaa mukufuna, kaa simukufuna, tsiku lina mudzakhala malemu. Ndikudziwa maperekera anthu ambiri, ena makumba manda anthu ambiri, ena madzala malo ochuluka, kudzala nkhata zochuluka, kulalikira pa maliro a anthu ochuluka. Day one ikubwera, tsiku anthu adzalalikira pa maliro anu. Ikubwera tsiku anthu adzayala nkhata pa maliro anu, ndipo simungazembe chimenechi, chidzachitika. Now sungani chiyero, yanjanani ndi Mulungu kuti nthawi yanu ingakwana onga yorere, mudzakapumule kuzolemetsa. Baibulo ikunena kuti pakuti ntchito zawo amatsagana nazo. Believer, chimene chimatiliza kwambiri nthawi ya zovuta ngati izi, anthu akamapita amapita ndi ntchito, amapita ndi maluso awo, amapita ndi zonse zawo. Dere sangasiyire wina luso limene adali nayo malemu awa. Believer, taluza anthu ochuluka, pafupifupi 9, ena kuti 8. Anthu amenewa adali thandizo ku Malawi kuno, mapilot ena, achitetezero ena, amaudindo osiyanasiyana mboma, amaluso osiyanasiyana. Believer, atsagana nazo, atsagana nazo. Palibe amene anganene ngati malemuwa, palibe amene angathamange ngati malemuwo, palibe amene angaweke ngati kuti kumaluso awo onse apita nawo. That's why misozi ikugwabe m'maso mwathu. Baibulo yanena kuti ntchito zawo amatsagana nazo. Ankachita ntchito zabwino, amatsagana nazo. Ankachita zoyipa, amatsagana nazo. Adali thandizo, amatsagana nazo. Adali omvesa anthu kuwawa, amatsagana nazo. Ntchito zawo zonse amatsagana nazo. Ena ngakhale chuma amatsagana nacho. Believers, ndazona ine, ndazona kumudzi. Haleluya! Bambo kumwalira, kusiya ng'ombe zambirimbiri. Kutha chaka chimodzi, ng'ombe zonse kutheratu. Banja ti ana adagawanagawana, ena kuzimwera, ena kutani, zapita. Amatsagana ndi maprojekti a mutu mwawo. Ena ine ndaonapo nyumba zosamalizika. Nyumba ibwanja ti ankamangawo ndi brother wawo ndi bambo awo, adamwalira. And kumwalira kwa bambo awo mpaka na pano chidenga sichidapachikidwe. Atsagana ndi maluso, atsagana ndi plan, ntchito zawo zonse amatsagana nawo. Anena mzimu akapumule, akapumule, akapumule kuzolemetsa. Timakapuma ngati tikumwalira mwa Ambuye, timakanjoya kumwamba ngati tikumwalira mwa Ambuye. Ndichenjeze Afirika, usamangopita ku tchalichi, koma upereke moyo wako, utembenuke mtima dzenedzene, umulandire Yesu khala Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo. Ukafa moyo uno, umakadzukira moyo winawo, and kumenekoko umakapumula kuzolemetsa. Amene akumwalira akutambabe sakukapuma. Ndinene pano poyera, omwalira ali mu uchimo sakukapuma, sakukapuma. Akupita ku chilango chosatha, akupita ku mazunzo osatha. Ndimanena nthawi ina, wolumala akamwalira ali mu uchimo amakakhalabe wolumala. Mondimva ka? Kadali wotsoka msana, Kanali wosaona, kanali ndi mkono umodzi, kanali ndi mwendo umodzi, kanali ndi diso limodzi. Akamwalira alibe Yesu, ku gahena kwamakhalabe ulumala. Koma wolumala akamwalira ali ndi Yesu, mparadizo kulibeko achilema. Mparadizo amakhala alungalunga, mparadizo amakhala anyamata, mparadizo amakhala amphamvu. Baibulo nakuti anena mzimu lemba, odala amene akumwalira akufa mwa Ambuye, chifukwa akupita kapuma kuzolemetsa zawo, akupita kapuma kukulumala kwawo, akupita kapuma pa maumphawi awo, akupita kapuma pa matenda awo, akupita kapuma pa zonse zopweteka. Akunenayi ndi ofesi yakumwamba. Simungamlandire Yesu lero ndi ngozi yachitikayi? Moyo wanu simungampase Mulungu kuti mu imfa yanu mudzakhale muli ndi Yesu, mukapume kuzolemetsa? Kodi simungalape? Simungasiye phada? Mudzasiya liti kugonedwa ndi amuna aeni? Mudzasiya liti kugona ana aeni? Mudzasiya liti kukhala anthu achinyengo? Mudzasiya liti kuntukwana, kunchitisa manyazi Jesus? Mudzaleka liti? Mudzaleka liti kuyenda ndi dziko? Mudzasiya liti kuchita zibwana? Mudzasiya liti kupembedzera komanso kumachita phada? Ndimati ndikuchita chakudandaulirani, lekani pa dziko pano, kuti nthawi yanu ikadzakwana mudzakapumule kuzolemetsa zanu. Kwalero bwanji lisiyani pamenepa. Mawa tikupitirizabe kutonthozana Malawi chifukwa cha vuto imene atigwera, ngozi yoyamba mdziko langa sinachitikepo. Dzulo ena mandu zati kuNsanje ina idagwa kale ndi asilikali zakalekale, koma mudalibemo anthu, walibenso madavulala. Ena tiya ina idagwa ikupopera ti chakuthyoloko, amanduzanso ena, komano idatetezeka. Ngozi iyi njoyamba pa dziko langa, nchifukwa chake ngati anthu sitikumvetsetsa, koma Mulungu atithandize kumvetsetsa. Tipemphere. Atate, mdzina la Yesu, ulemerero komanso matamando ku mpando wanu. Nyengo iyi njowawa yosamvetsetseka. Tonthozani mtima wanga komanso mtima wa m'bale wanga komanso mulongo wanga uyo amene tasokonekera chifukwa chakutayikiridwa, amene sitikumvetsetsa mpaka pano, koma dzanja lanu lidzapukuta misozi ndikuti pangokhala Malawi abata. Mdzina la Yesu woyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.